Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Welcome everyone. It's good to see you. Mazel tov to Sydney and her family. Stay in your seat. We're going to begin our service with Yadid Nefesh, page 10. Yadid Nefesh Avarach Haman Mishoch Avdach Eretz Sonach Yarutz Avdach Kemo Haya Yishtachaveh Mul Hadarach Ki Yerav Lo Yedidutav Minofet Tzuv Vechol Ta'am Yigaleina Ufros Kaviv Alai Etzukan Shelomach Ta'ir Eretz Mikvodach Nagila V'nismecha bak Maher Ahov Hiva Moed V'choneni Ki me'olam Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Yadai lai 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 Page 11. Lechu neranena, lechu neranena, lechu lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu lechu neranena l'Adonai. Naria, naria letzuri shenu, nikadma fana betoda. Naria, naria letzuri shenu, bizmiro naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu lechu neranena l'Adonai. Bottom of page 12. 40 שנה קוד בדור, ואומר העם תוהה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ועל פי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בזו מיום ליום ישועתו. ספרו בקורים כבודו. נוראו על כל אלוהים כי כל אלוהי ימים אלילים באדוני שמיים עשה אותם. השתחוו לדבר. Continue on page 14 at the bottom of the page. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו
השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. Let us turn to page 18, Zamru Adonai, third line from the top. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הודיעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הודיעו לפני המלך אדוני. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. נהרות ימחאו חב יחד, הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, וימים במי שערים. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. נהרות ימחאו חב יחד, הרים ירננו. Let us turn to page 20. Dai dai dai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, dai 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 dai, dai dai dai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, dai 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 dai. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Let us please rise for Mizmor LeDavid, page 21. Mizmor LeDavid, Havun Adonai B'Nelim, Havun Adonai, Kavod va'oz. Ay, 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 Havun Adonai, Kevod Shemo Ishtachavu Adonai, Be'adrat Kodesh, Kol Adonai,
Adonai Bakoach ay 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 Kol Adonai Behadar Kol Adonai Shover Arazim Vayashaber Adonai Et Arzei Almanon Vayakidem Kemo Egel Levanon Vesiyon Kemo Ben Reimim Kemo Ben Reimim Ay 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 Kol Adonai Kozel Avotesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai Midbar Kadesh Kol Adonai Yechol Yayalot Vayechesov Yeharot Uvechalo Kulo Kulo Omer Kavod Ay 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 Adonai Lamavu Yashav Yeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yitain Adonai Yevarech Et Amo V'Shalom Nai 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 ay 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 nai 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 Please be seated. Page 22. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Mighty Holy One, in your abundant goodness, guide your people. Listen to our pleas, hear our cries, knowing the hidden depths within us. Ana Bechoach. Ana Bechoach, Bechoach, Gedulat Yemincha, Yemincha, Tatir Serura, Kaperina Tamcha, Savenu, Tarenu Nora. Ana Bechoach, Bechoach, Gedulat Yemincha, Yemincha, Tatit Serura, Kaperina Tamcha, Sagvenu, Tarenu Nora. Ana Bechoach, Gedulat Yemincha, Tatit Serura, Tatit Serura, Kaverina Tamecha, Rina Tamecha, Sagvenu Tarenu Nora. Nagibor Dorshe Yehucha, Kevavad Shomrem, Barchem Tarem, Rachamem Sidkatecha, Tamid Golem. Ana Bechoach, Gedulat Yemincha, Tatit Serura, Tatit Serura, Kaverina Tamecha, Rina Tamecha, Sagvenu Tarenu Nora. Nai nai la nai la nai, nai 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 la nai, nai nai la nai la nai, nai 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 nai, nai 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 nai, nai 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 nai, nai nai la nai la nai, nai nai nai.
Lavodi, page 23. Nai nai na nai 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 na nai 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 na nai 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 Nai, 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 Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, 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 Ligrat Shabbat lechu v'nelcha, Ki mekor habracha, Mirosh mikedem nesucha, Sof ma'aseh b'machshava tchila. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Mikdash melech ir melucha, Kumitzi mitoch afecha, Rav lak shevet be'emek habecha, Ve'u yachmol alaychem la. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela. Ina arim me'afar kumi, Livshi nigdei tiftecha hami, Al yad ben Yishai ben halachmi, Karva el nafshi gehala. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela. Hitoreri, Ki ba'orech kumi ori, Uri, shir daberi, Kivod Adonai alayich nigla. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela. Lo tivoshi velo tikami, ma tishtochachi u'ma tehemi, bak yechesu ani ami v'nivneta ir atila. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela. V'hayu l'shimsa shosaich, V'rachaku kol mevalayich, Yasis alayich Elohaich, Kimsos chatan akala. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela. Yamin u'smol tifrotzi, Ve'et Adonai taritzi, Ani arish ben patzi, V'nismecha v'nagila. Lecha dodi, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela, Lecha dodi ligrat kala, B'nei Shabbat nekabela.
בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה. שבת מלכתה. לך דודי נקרא כלה, פני שבת נקרא לך דודי נקרא כלה, פני שבת נקרא. Let us please be seated. Page 27. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור של יום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב, טוב להודות לאדוני, טוב, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב, טוב להודות לאדוני, טוב, טוב להודות לאדוני, טוב, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב, טוב להודות לאדוני, לחגיד בבוקר חסדך, לחגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, באמונתך בלילות. טוב, טוב להודות לאדוני, לחגיד בבוקר חסדך, לחגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, באמונתך בלילות. טוב, טוב להודות לאדוני, טוב, טוב להודות לאדוני, טוב, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב, טוב להודות לאדוני. Page 29. Adonai malake ulavish, lavish Adonai osita zar, aftikon tevel batimod, aftikon tevel batimod, nachon kischa me'as be'olam נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כל עולם, יישאו נהרות דוק ים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני, ערותיך נאמנו מאוד, לביתך נבא הקודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות
Le'am Adir Bamarom Adonai Adir Bamarom Adonai. Let us please rise for Baruch, page 39. Nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai yada dai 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 yada dai dai yada dai nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai yada dai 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 yada dai dai yada dai Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai yada nai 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 yada nai nai yada nai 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 na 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 nai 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 na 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 nai nai yada nai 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 yada nai nai yada nai Umavir yom umevin laila umavdil ben yom uven laila Adonai Tzevaot Shemo Adonai Tzevaot Shemo El Chai V'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Amariv Page 40, Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Ahavta Torah u'mitzvot Ukimu mishpatim Otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu B'shokveinu uvkumeinu Nasiach v'chukecha V'nismach b'divrei Toratecha U'v'mitzvotecha Le'olam va'ed Ki hem hayenu be'orech yameinu Be'orech yameinu U'bahem neged yomam v'layla Ve'avatecha atasir miminu le'olamim Baruch atah Adonai Ohev amo Yisrael Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוקבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך
ויהם שמוע תשמעו על מצוותיי שלום. ויאמר אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם למה ציוויתם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Adonai Elohechem Emet. Page 44. Nay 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 nay. Nay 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 מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי אנו ואמרו, זה אלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. Nay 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 nay. Ashkibenu is on page 45. Ashkibenu Adonai Eloheinu לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, ועל ירושלים, ועל ירושלים, אמן. Let us please rise for Beshamru, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות וברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כלותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמיה. יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם מלך קדושה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה דמירם בעולמה ואמרו Amen. We continue praying the Amidah silently, beginning on page 47.
you finish praying the Amidah, please be seated. We're going to continue on page 51 with Shalom Rav. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki ata Adon lechol hashalom ki ata hu melech Adon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov beinecha levarech et Amcha Yisrael bechol eit ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. May the one who creates peace on high bring peace to us and to all Israel and to all who dwell on earth. And we say, Amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom b'mromav, Uya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru
Kaddish Shalem, page 54. יתקרב גרשמי רבה, אמן. ועלמא דיברה כרוצה וימלך מלכותה בחיי חוני וימי חוני וחיי רחו בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ומרו. אמן. יהי שמי רבה מברך, והעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר וירמה מנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה, בריחו לאין לה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמי מעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות תהון ואותהון לכל ישראל, קודשנו לשמיה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Shabbat Shalom. This morning, I had the opportunity to listen to Sydney as she was practicing her Torah portion for tomorrow morning. And, you know, the good news is that she's going to be great. The part that she's reading, the Maftir, is really one of those verses in the Torah that's, you know, in its face, not a big deal. Besamachta v'chagecha. And you shall rejoice in your holidays. So what's surprising or different or unique about that verse? Of course, we are expected to rejoice in our holidays. But the thing that's unique about that commandment is that for us, it's not just a requirement, it's just not a preposition, it's a commandment. We are commanded to rejoice in our holidays. Whether we like it or not, whether we're happy or sad, we need to rejoice. So that's when you come here on Simchat Torah and you see us dance with the Torah, you dance. Even if you don't want to, you dance. There's one of the most really incomprehensible things in the Jewish tradition is that when a person unfortunately dies on Chol HaMoed, on the intermediate days of Pesach or Sukkot, we cannot sit Shiva until the end of the holiday, until the end of the Chol HaMoed and the last 2 days of the holiday. And the reason is precisely this one. Besamachta v'chagecha. We have to rejoice in our holidays. So even when we lose somebody who we love, we need to rejoice. So that's really complicated because it really puts life in a real unusual juxtaposition. On one side, of course, we all live through sad moments in our life. And on the other side, of course, we all live through moments where we rejoice. But we want to rejoice at our own time, when the time is right, not when we're commanded, not at specific times. Or don't we? See, if you think about it, one of the most incredible things about Judaism is that sometimes it causes us to do things that we don't really want to do, but ultimately are good for us. It's like going to the gym. It's like coming to shul, right? You don't really want to go, but once you're there, you really enjoy yourself, and you want to come again. That's why we're commanded to rejoice. Because if we're not commanded to rejoice, we will concentrate on the sad moments of our life and never, never get out of that pit. And that is really, really true. Let me give you an example, and specifically about Simchat Torah. So last year, October 7th happened on Simchat Torah. That's when that massacre happened in Israel. So what are we going to do this year? Last year, we had a very, very subdued celebration of Simchat Torah. We didn't dance. We did the Akafot very quickly. What are we going to do this year? How do we go back to rejoicing, especially on a day when we know what happened? The greatest tragedy for our people since the Shoah. So I read at the Shuvah a rabbinic response by Rabbi David Golinkin, who actually was scholar in residence here in June. And he just wrote a brilliant, brilliant response
to the issue of how do we celebrate Simchat Torah this year. And he actually quoted a part of the Talmud where the rabbis are debating whether one is allowed to drink wine. Because once the temple was destroyed, we're not able to, pour wine on the altar or have wine with the sacrifices. So how could we eat wine? How could we drink wine once the temple is destroyed? So one of the rabbis says, look, we also use water to pour in the altar. So does that mean that you're not going to drink water? You're going to die. What the Talmud really means to say is that life goes on. Yes, we remember, but life goes on. There's a synagogue in the city of Worms in Germany where Rashi actually went to yeshiva. And in that synagogue, there's a very unusual thing. When you walk by one of the sides, there's a brick that's sticking out of the wall. And that brick was used when a couple got married to take the glass and smash it against the wall. Because you see, the original tradition of smashing a glass under the chuppah when we get married was not to crush it with our feet. It was actually to smash it against the wall. And it comes from the Talmud, where Rabbi Zera actually, when his daughter gets married and the rabbis are feasting and dancing, he stops the party and says, look, we can't rejoice. The temple was just destroyed. How can we be rejoicing? So he breaks the glass for people to pay attention. And that's the reason why we break a glass under the chuppah. It's not that once you break something into 1,000 pieces, you can never put it together again. That's a bobe maise. The real reason why we break a glass is to remember the destruction of the temple. So even in moments of utmost joy, like our weddings, for 1 second, we pierce joy with silence to remember what was. There is in my office, if you've been in my office, by the way, I cleaned my office last week, so if you want to see it like it hasn't been in 25 years, you should really come visit me this week. If you go to my office, there's 2 door stays that I use. One is a standard issue rubber door stay, but the other one is a piece of wood. And that piece of wood, by the way, was left over from the construction of Temple Beth Sholom 23 years ago. And I keep it in my office, Zecher LeChurban, as a reminder of the destruction of the temple in Jerusalem. It is our tradition, for example, in some of our homes, and Lisa's family that actually has this. Remember your cousins in Riverdale? They have, when you open the door, they have a brick sticking out from the wall that was not completed. And when you ask them, why is your house not completed? Well, Zechban, in memory of the temple and the destruction of the temple. So we remember, but we also continue to live. And what Rabbi Golinkin says in his responsa is that this Simchat Torah, perhaps, one of the yakafot we do in silence, one of the yakafot we don't dance, but the rest we celebrate like we're commanded to rejoice. And I've been thinking of this because DJ came to me with an idea. Should I tell them, DJ? Okay. So, we've realized we've been having very vanilla Simchat Torahs in the last 20 years. So we're going to bring Elvis for Simchat Torah. After all, we're in Las Vegas. The question really is, right, can we do it because of the commemoration of last Simchat Torah? And the answer is, we'll find a way to remember, but we will also find a way to dance again. Shabbat Shalom. Let us please rise. We continue on page 73 with Shalom Aleichem. You listen. I'm excited. Sometimes I listen to your ideas, DJ. Sometimes. See, don't tell me ever again that I don't listen to you. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu.
Boachem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Ani l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Sydney Silverberg is our bat mitzvah for this Shabbat. We're going to ask her to please come up to the bima with her parents and her brothers at this time. Come on, Sydney. See, last time we wanted you to come up to the bima, you were nowhere. Page 55, we remain standing for Kiddush. We'd like to invite all the children that are here with us tonight to please come to the bima at this time too, to help us celebrate and sanctify the Shabbat. Page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pori hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddishanu mitzvotav v'ratzavanu, v'ashavat kadsho v'ahava uvratzon himhilanu, zikaron lema'aseh boreshit. Kihu yom hilila lemigra el kodesh, zecher litziat mitzrayim. Kivanu v'charta v'iltanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha v'ahav ratzon hinchaltanu Baruch atah Adonai mikadesh hashavat. L'chaim. Drink a little bit. That's it? Okay. Challah is okay? We can do challah? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi haaretz. It's yours. And Sydney, on behalf of our congregation, we have for you a certificate that says that a tree will be planted in your honor in Israel for you in the occasion of you coming about mitzvah. Mazel tov to you, mazel tov to your family, and may you have the privilege to visit your tree very soon, one of these days. And we'll see you tomorrow morning, bright and shine. Are you ready? We're so excited. Why are you so nervous? We're not nervous. Mazel tov, Sydney. Let us please remain standing for Aleinu, page 56. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כיהי הרצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שמחה אלוקינו ככם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים,
HaKadosh Baruch Hu Shem L'tei Shamayim Ve'oseh Haaretz Okay, Kagatu b'toratecha Adonai imloch le'olam vaed V'nemar v'haya Adonai L'melech al kol haaretz Bayom hahu Yeh Adonai echad U'shemo echad. Please be seated. This Shabbat we remember with love our loved ones who have left us. The following is a list of yortzes at Temple Beth Sholom. We're also remembering, especially this Shabbat, Ian Hirsch, one of our members who passed away last week, who was really a wonderful, wonderful young man who will be greatly missed by his family and his friends. And we send to all his family and friends a deep embrace of comfort. Amakom yenachem etchem. So these are the yortzites. Rebecca Benedict, Esther Brenner, Addie Fox-Combe, Albert Eisen, Leo Federman, Harry Gallane, Sylvia Greenfeld, Abe Groman, Evelyn Brewster Hack, Wolf William Harris, Alex Jacoby, Lillian Kronberg, Jean Lasky, George Levine, Milton Levitt, Maurice Malkin, Anna Mandelbaum, Johnny Rodenas, Dr. Jules Shapiro, Sarah Simon, Leonard Spassmacher, Rachel Steinbach, Maurice Steinberg, Jack Tell, David Eugene Warner, Ray Widry, Josephine Wilk, and Anna Zaltman. Mourners and those who are in your side, please rise for the Mourners Kaddish, which can be found on page 58. Idgadal ve'itgadash shemei Rabbah, be'almad ibrach hirutei ve'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye dechol bet Israel, b'agala u'bizman kari ve'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach l'olam u'l'olmei almaya, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ואמירם בעולמה ואמרו אמן. יהא שלום הרב אמין שמיה בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. I'd like to call upon Dan Sapochnik, member of our board of directors, for the announcements. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Please join us tomorrow morning at 9 a.m. when Sidney Silverberg will be called to the Torah. This week, Morning Minyan will meet on Sunday and Monday at 9 a.m. in the Steinberg Chapel and at 7:30 a.m. Tuesday through Friday in the Sigismund. The temple office will be closed on Monday. High holiday registration has begun. Beat the rush and register online. Temple members should use the temple member registration. For Kadima and USY, there is still time to RSVP for the September 6th Shabbat dinner. Sunday, September 8th, is Kadima and USY race day at the Las Vegas Mini Grand Prix for all students in grades 4 through 12. Women's League invites you Life is Short, Let's Do Brunch on Sunday, September 15th at 9 a.m. On Tuesday, September 17th at 10 a.m., TBS Women's League Book Club will discuss The Leftover Woman by Jean Kwok. November 24th, DeBerry Fashions presents Derek David's Soul Survivors, starring a tribute to Harold Melvin and the Blue Notes, Smokey Robinson and the Miracles, and James Brown. Don't miss this musical extravaganza. Monday, October 7th at 7 p.m., Midbar Kodesh Temple will host October 7th, marking 1 year with Elliot Malamet as keynote speaker. The Mitzvah Corps invites you to join together in honoring Simchas of our members by co-sponsoring the Oneg on the first Friday of every month. Easy to do and a delightful way to celebrate. Details for how to participate with all these events can be found in your Shabbat handout and weekly Temple Beth Sholom email.
Following services, please join us for Oneg in the large social hall. Tonight's Oneg is in honor of Sydney Silverberg becoming a Bat Mitzvah. If you are new or visiting Temple Beth Sholom, we invite you to meet one of the members of the board of directors sitting at the table with the blue tablecloth. If you know of a Temple member who is in the hospital, ill, at home, or in a nursing home, please contact the Temple office to let us know. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So on that note of visiting people in the hospital, if you know of somebody who's ill, please let us know. We had a little situation this week when we didn't know somebody was in the hospital for 3 weeks. And when we called, they said, well, we didn't tell you because we wanted to know if you noticed that he was missing. So seriously, please, this is not what it's about. It's not a test. It's not a test. Please. We're here to help, but we need to know that we have to help. So we appreciate the call and the reminder. It's really, really helpful to us. Yeah. Also, October 7th, the general commemoration for the community is going to be at Midbar Kodesh. We'll let you know more as we know, but we have an excellent speaker program for that evening. And morning minyan, on Sunday and Monday it's at 9 a.m. in the chapel. And then on Tuesday and Wednesday and Thursday even probably, it's going to be here in the sanctuary because they're cleaning the marble in the hall that leads to the chapel. So if you happen to come to minyan in those days, meet us here in the sanctuary, in the main sanctuary. Thank you, Shabbat Shalom. We conclude our service on page 211 with Adon Olam, followed by our special blessing. Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol Yitzir Nivra, Le'nasa B'sokol, Azai Melech Shemo Nikra, Ve'acharei Gilot HaKol, Levado Himlok Nora, Ve'hu Haya, Ve'hu Hoveh, Ve'hu Yeh B'tifara, Ve'hu Echad, Ve'en Sheni, Lehamshilo Le'akbira, B'li Reshit, B'li Tachlit, B'lo Ha'oz Ve'hamizra, Ve'hu Eli, Ve'chago Ali, B'tzurchem li B'etzara, Ve'hu Nisi Umanos li, Menat Kosi Ve'yom Ekra, Be'ado Afkid Ruchi Be'tishan Be'aira Be'im Ruchi Gevi'ati Adonai li Ve'lo ira Nai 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 nine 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 nine. We come together as a congregation and as a community, as a people, to pray for peace, for love, for compassion, and for understanding. This beautiful Shabbat, let us join together. Adonai ve'yishmerecha, Ya'ir Adonai panav eilecha v'yikunecha, Yisa Adonai panav eilecha v'yasem lecha shalom, yevorechecha Adonai ve'yishmerecha. Adonai Yos Lemoiten, Adonai Yavarech et Amo Shalom, Shabbat Shalom u'mevorach.
Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Salam aleinu ve'al olam. Salam shalom, salam aleinu ve'al olam. Salam shalom. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Salam aleinu ve'al kulam. Salam shalom, salam aleinu ve'al kulam. Salam shalom. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu, Odevo shalom aleinu ve'al